Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras madihita salu nakamanginang di minggu ta sedarion minggu seksa gesima ono puluh hari nai mendapaton hari Paskah. Hatene debata dihita los topet di kebaktian ibadah peletakan batu pertama rumah dinas ni naposon itu hatta ujaha madihita jamita na tersurat di Evangelium si Lukas bidu ono ayat 27 saat tuto 27 takas mata payuti alai hudok matu hamuna namanangi aholongi hamu mamusumuna nadinggam mabahek kamu tu nama kosomi hamu pasu-pasu hamu ma'aka nama murai hamu tangya kau kamu aka nama ngasubi hamu anggo di pastap hurumi tarehon nang nasabari bayi dala anggo dibuat ulusmu nang jua nang baju-bajumu nasa namangido tuho leon dala unang tunggu halak nang membuat ugasan mi iyai na pinangidomu na naing bahenon ni halak tuhamu ima baik kamu tu nasida ay molo dihaholongi hamu nama roholong ni roha di hamu baru lihat dia me di hamu ay nang aka perjahat dihaholongi do na maroholong ni roha di nasida dala anggo di baik kamu nadinggat tuak kasiban nadinggat tuhamu baru lihat dia may dihamu nang aka perjahati songoni do pabaina dalam orang makiri pamu membuat samuse laho pasalidongan baru lihat dia may dihamu ay di pasali perjahat dodongan na perjahat asa di dalam muse hepeng na malahe haholongi hamu mamusumuna baik kamu manadingkan jala pasali hamuma dina sohirin rohamuna dibalosna balgama upamuna gabe akka anak nina tubina suntibuli mahamu ay basadu ibana dina tuismarroha jaladina jahat gabe para si roha mahamu songon amamuna para si rohai unang mahamu manghumumi kabedang uhuman nahamu unak kamu manarui kabedang turwan nahamu paluahamu gabi paluan nahamu imasahala nadinggan balos najat nauli balos ni naroa pasu-pasu balos ni asu-pasu manangyakon tu nama murai rohana pasangapon namangaliay darulahita do manginangon dia mamang sitwa namin darulahita ron so nasipsip pa mo nauli balos naroa pasu-pasu balos nila mga supi menanyakkon anak kana mamurai nadinggan balos na kana jahat tangiang tuak kana mga rai
Mekel, senyum, tu na mamakwangi. Oh, itu mamakwangi deh. Ngotamu udah mamakwangi, bukan? Bolo mamakwangi do ibungin na. Inna soni me. Inna soni, romang berubah. Mekel mang berubah, tersoni mah. Senyum. Alau zukun nak kaningani terulahi dado. Manang tacuba jo tahusor. Tahusor tababali kate. Dina taula najat. Taula. Rohalak. Nauli di baitu kita. Dina taparwaro halak. Rohalak. Saya nauli dia baik tu kita. Taburai bana. Taburai. Alai roi bana ditanya kok kita. Taleai. Taleai man. Alai seroi mana? Dipasangap kita. Siguro hatta tapakwangin na kayo mana deh. Habero ibana mekkelimana senyum. Imajo balik na pusorna. Wah, tabodoi. Bagay. Tabo madah. Pero tabo deh. Bolosongoni balosna. Jujur kita sawan na borak do bereng. Jadi daw. Daburi na kaning bolosongoni, bekala tu ita kena ngamang, daburi na mo joto. Ba borak na ite. Ala niya ha, kaya bisa ko suhar na yan, nung musiko bayin na ito. Amang datami lang. Kata ni Tuhanon, dyan taon, bekon itu si pasahato. Itu deh, kondisi uluan. Wah, majopak tanah. Saya gabe kesaksian do dia won. Biasa namanya kita nomor hula baru. Masa mula diiba. Ro, nama ala ibu to ni bawon. Kun mana mina perhubah sisi. Niro. Tapi Sobinoto menanglania haduk dia meredat di mana terlai mana mulak. Wah mai, mas ya rasong dihamu? Ya. Mana mah pemeruon? Lai mana mulak song tinggal ndang berbuah-buah. Bekok kamu mah. Alai? Tang ngoti-ngoti. Roi batu bagas nilai ni bawon, pemurun ni bawon. Perek mak rohana. Perek. Saya nama dia itu. Salah boleh diulah hula sama ni? Salah? Lalu siapa jo? Warak ni. Tak salah kan? Puasa. Salah, jalai madengkan. Asugari muluk bura-bura syan hula-hulai janiba. Dasi maroha mereng kabereon. Kan itu? Sao mau nabura. Basing din na bura-bura yang hula-hula itu. Baso tu benar ada tok. Tu mah aku mah pinasu-pasu daripada nibura. Kasi tong nadang mau lah deh mengulahun. Tang na borak, haro borak ni, haro mau li. Puasa, ala narikot tu dia. Untuk apa itu? Untuk kepentingan siapa?
Saya yakin itu untuk kepentingan saya, untuk kelangsungan hidup. Songoni dok ni si Joseph nakaningani marudok penekah hanggine di debata songoni itu asa terjamin dok kelangsungan hidup muna. Roh mahutun roh ihaul mah hanggine si Benjamin ini dari luilu nasida. Magu sudah kedusa. Kain lepatan ni. Magu sudah kekutu. Terberkati nasida. Jujur doh. Walau dalam kasus lain, akan kejadian na asing. Molo saya di pamit metal lagi ba, saya di leai ba, saya di parwaroai ba, sorong dia binai dok dia. Isi dono roa di si. Isi dono roa, isi dono lea. Nah parwaho dona mangalea, mangaleai. Dan gak biawi sina rumo, dan gak biawi sina lea. Bukan saya yang hina, justru orang yang suka menghina. Mengutuk, justru dia menurut firman dia lah yang jadi terkutuk. Gimana mana gabelea? Gimana bagina hina? Ada tabere mana mang retamu hina? Gimana terjadi di kasus ini si Yusuf nakaningani? So lima parir na dia baik ke hangkinai. Kacorong argana. Ale akhirnya di mana paling mulia yang kangkinai. Ini asta bereng. Asa tabering. Padongan yun ni Tuhani. Diakka. Nasoolo mamaloson na jata. Pemaaf. Para baul na bolon. Kasabuha. Ala adong tujuan. Goal. Ala adong na duminggan. Kan itu persoalan na. Adong si Ea Hatta, adong si Bena Hatta. Walau di bahasa ni Huri ada organisasi dia unang alay na saotik, unang alay ibadah saotik gabi sega. Apa gudang nai culaun, gudang nai jang na stadungdung, gudang nai ko si Ea Hatta. Alani bagian tahun kesehatan om matur puko. Boha mahita asa gabi sehat disepikir. Kung nabuhin udah masih palilunan, masih atusan, masih maaban. Dalam memang ima hasurungan, haasingan ni akka anak ni nasunti buli. Ima hasurungan ni anak ni Tuhani akka ala Kristeni. Ayang gosodong do hasurungat takamanginang biasana AHP produk apapun itu, kalau tidak ada kelebihannya dari produk lain, biasanya itu akan ditinggalkan. Kan itu. Dang nalau laku be. Dang lakui. Atau dia doa surungatta, dia doa halubiatta, dia doa parasingatta. Dapat tuduh homeamangina. Kondaradi hita nakaningani gabi akka pemaaf bain nadinggan maradopon akka najat pauliulihon tuak kana mga roai mamasu-masu akka na mga supi patuduhon akka dalan nadingga dalan niaik tuakka na makaciti kita. Ido jauh-jauh ni turpu apalagi tisadarion. Bukti doi, catatan doi, sejarah ni betungon. Lalu piga tau tehe, urut majolo bet pagi betung, do maranate betung. Lalu 70 tahun nate. Lalu 70 tahun kita pada tanami kan? 20 saya mah bolo maranataon, ale yang go bet pagi. Jadi 30 lebih.
bayakon bolo 30 tahun asal kulubi ro amang situasi hani son siap palembang namang alat baru hobing di halujahor ro tubetungon laho manggarap pajong jokkon paingoton akadongang karisti di son halak batak di son asa ingok marminggu pajong jong di son akapos pelayanan patupa di son mangararak ma bolo 30 tahun asal pungabuh wayakun daleno songo dia kamanginangade roana dihena benasonari domu son ro hari Sabtu mula hari Minggu sore nai diulah dan mamering halu jauh dok dia berkorban adong di sini pasti roh marhua roh mangaju memaafkan dok dia mula tema dina sida anggo inangi mangulu do benang baru hobingi imana toras ni amang dokter pos masih hadis tonga-tonga talu sida spesialis no ngay namang mga penyakit dalam berengon nantutos sa unipe humble luar biasa ima mamereng gajang tujolo dangadong salah dangadong kurang ni aka alak narade mangulah lobi siya gugona, lobi siya narong na, lobi siya nabinahen na, laos disi, maninggalhon akka nahurang. Kanidi, makalupaw na akka nahurang. Dang sa paingot-ingoto ni, ala niya, ala adong tujolo, si dungdungon, si eahan, si rayon, ala ni ikon berani hita, saling memaafkan, maninggalhon akka hurangan, maninggalhon kesalahan, memaafkan akka ni. Ido hurian namangul asa gabi berkah bisita ido asa gabi pasu supaya HKBP agar menjadi berkat ikut parulah-ulah konon HKBP don supaya HKBP menjadi berkat ada misi di situ 8 misi dirangkum menjadi satu perkataan kalimat pendek menjadikan murid Kristus pelaku firman Tuhan menjadikan murid Kristus pelaku firman Tuhan tapi tamadokon menjadikan murid Kristus pelaku firman Tuhan dua tulu ya menjadikan murid Kristus pelaku firman Tuhan. Nunga bigi, nunga godang, nunga rarat, tabigi hatan debata, amangina persoalata. Dalodo tantangan, sejauh mana kita melakukan firman Tuhan itu, termasuk hatani debata sedarion. Odo persoalan niha Kristenota. Kurang tabigi, kurang tajahai, kurang taboto. Alay mangulah hossa, tarok maul, hapedang maul. Sugadda holan alani harga diri. Gijang ni roh. Memang maul do mangulah hono dia kena gijang roh harga diri. Mangulah hono ima kahalak na olo patutoru diri na itu dah. Iko dido. Jadi itu jojo ni turpukon. Jala roh. Ulah kono teh. Dah kadang alasan. Asa mangua, asa terpasu berek kamu di perdalan ngulu akahalan na nilayan biasana berek kamu aka peparano menjadi do. Ada kahalan na gicang roh na ulo mangaliai. Na ulo manarui. Berek kamu di perdalan ini, berek kamu peparan na buah. Jadi hati-hati. Tanggabe parutungatay. Mulut apa mekmet talak tarwai halak taleai halak daw. Ali mololo ita dinari leai tong tapasanga imana dinai paroroa tong tabauli rohana uli. Dan di pamekmet kita tababal ga ibana. Dinai supi kita tapasupasu ibana. Dinai dirugi kita tabai parutunganna. Disigai kita tapadingga muse anggo isao mahita gabe jolmana tarpasu
Ima surungatta. Ima halobiatta. Jina mangaluli halobiatta rita. Isi pe halak meridokon mangaluli halobian merikak dai. Odo ba halobian muinna. Ala ternyata halobiani nakaningani langgabe makorohon asusani nguluk na songoni. Ternyata halobiani justru mabain akka halobian di ita dei. Tu akatik kinanay ro. Itu dah. Songo si Josepi. Halobian. Dari mana? Ala niya manutaminang. Topek sadario dina marsadani roha hita pajongjong bagas ni ikut dohonomu di bagas roham dang bagas ni perdita rukun buta galung ali bagas ni sedo bagas ni naposo ni Tuhan baik kok kamu bolu bagas naposo ni Tuhan itu terbaik kok kamu madisi naposo ni Tuhan ni martangiang manangnya kok kamu manangnya kok kapo parata manangnya kon akka usahata sonang ibana disi. Ikoni do bayak konota. Ikoni daro tu rohatta. Boros honang disi denggap penditai disi. Sediula na martangengom marhubaso denggap pelayanan na. Isi na haruana ada pota disi. Isi haruana antar pasu-pasu. Sudah ruas ni uria. Kalanya menetami nang sada marwata. Taula mo. Tidak ada alasan. Edang nang basaya Tuhani. Edang nang basai. Juga diri pacot Tuhani. Ita sona diri pason. Ahado honota te. Ahado honota. Nang bui majuhi talay pangalahota te. Sorok kita nasitong di depan na isi pahitirang arongi. Juga diri pason. Ahado honota. Alay buhay do ko nakaningani. Basari bana. Asi rohana dihita. Atau gabi para si roha mahamuna songon amamuna pa para si rohai ayat tulupulo songon ni mahita dapat dulu homme ulota sadario dakwa ulota sadario nang dia ke perjalanan ni muluta sasona kita sudah terpasu-pasu sudah bersuka cita sudah rak makalah sedingga bahasa itu harta amin martangi yang mahita. Boleh hati mari ho Tuhan. Naung hutang ho kami hatama pala di tikyon. Patuduh ko dihami Tuhan tiruan na dinggan. Songoni matuis nami. Mangul hami di bagasan dosa alay roho Tuhan. Alani holongmu. Makoko pa. Balua ho kami naliahon. Manugi ho kami tu hatu dalang hamuluan na saling liling na maninggalhon hamatian saling liling. Mulai hati maruhanah ni di ho Tuhan. Balgani holong ni Tuhan. Asa kami petutu sa hoko matuhan ti ruhan. So parrohaw ni. Kaya para si roha. Saya jumpa do akna mga supi jumpa do akna mamurai saya dong de Tuhan akna manigay akna mangarohay akna mangaliay saya rodo di tonga-tonga ka parsoran nang di tonga-tonga ni huri ape alay sadarion di kokko so to ku balos sami najat balos najat alay najeti ku balos sami mah marihite-hite na dinggan mau lihat mariho pasu-pasu mahami pasu-pasu mahatam pasu-pasu ulaw ni huriam sadarion marulupulo pamimulak inong bigi hatam dot makalas suding ganibasam sadarion maghiti-hiti akalas ni rohan ng si pasahaton nami di pesta peletakan batu pertama dan rumah dinas ni huriam muliati marohan nami di Amen.